Спортмӕ ӕмӕ ӕнӕниз царды уагмӕ нувыд ахаст ӕрбамбырд кодта Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды. Цыколайы уыд спартакиадӕ. Ерыстӕ аразынц ныр фарӕстӕм аз. Йӕ архайджытӕ Цӕгат Кавказы ӕппӕт республикӕйы минӕвӕрттӕ. Эпидемиологон уавӕры тыххӕй спортивон мадзалы фӕтк ивд ӕрцыд. Спартакиадӕйы тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Идрис Алиев спартакиадӕйы ныр цыппӕрӕм хатт архайы. Ацы аз мадзал ацыд Цыколайы. Сарӕзтой йӕ сабырдзинад ӕмӕ фсымӕрдзинады эстафетӕйы хуызы. Йӕ сӕйраг нысан – Цӕгат Кавказы фӕсивӕды иудзинад. Наша команда участвует во всех. Нӕ командӕ вӕййы ӕппӕт ерысты дӕр. Мӕхӕдӕг архайын 100 метры згъорын эстафетӕйы, хъазын футболӕй. Хорз ныл сӕмбӕлынц алкуыдӕр, ӕмӕ махӕн дӕр уый ӕхсызгон у. Спартакиадӕ арӕзт цӕуы фарӕстӕм аз. Бацархайын дзы кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц гыццыл нӕ вӕййы. Фӕсивӕд ӕрбамбырд вӕййынц ӕгас Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй. Раздӕр-иу стадионы трибунӕты къухбакӕнӕн дӕр нӕ уыд. Фӕлӕ фарон ӕмӕ ацы аз эпидемиологон уавӕры аххосӕй мадзалы бацархайдтой ӕрмӕст нӕхи республикӕйы цӕрджытӕ. Фӕлӕ уый тыххӕй ерыстӕ ӕнцондӕр нӕ рауадысты. Спортсментӕ хуыздӕр суӕвыныл тох кодтой спорты алы хуызты. Лӕппутӕ равдисынц сӕ курдиат спортивон ерысты. Фӕхуыдтам Цӕгат Ирыстоны командӕтӕ. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Спартакиадӕйӕн та зӕгъы фидӕн рӕсугъддӕр куыд уа, фылдӕр адӕм дзы куыд ӕрбахонӕм, уый хорзӕх. Сӕ рӕстӕг ӕхсызгонӕй ӕрмӕст ерысдзаутӕ нӕ ӕрвыстой, фӕлӕ ма сабитӕ дӕр. Сӕрмагондӕй сын сарӕзтой хъазӕн фӕз. Уый къухы бафтыд пысылмон культурӕ бахъахъхъӕныны ахуырад ӕмӕ наукӕйы фонды ӕххуысӕй. Цӕгат Кавказы пысылмӕтты координацион центры архайджытӕн мадзал сси традицион. Ой кӕнӕ фӕрстӕй хӕд, Хуцауи лӕвари Хуцауи Хуцау нин дӕттуй гъуддӕгутӕ. Адӕм ӕмбурд кӕнӕн мӕнӕ нӕ канцлер фонсами алкӕддӕр ачи бомба ачи хатт мӕнӕ на эпидемический ситуация кӕй на нӕ бауагъта. Май кӕнӕм минкидӕр скодтан, уӕддӕр кӕнгӕ кӕнӕн ба марлава на традиционный кайсы ухан формат ачи фестиваль мира и братства, спартакиада молодежи Северного Кавказа. Фыццаг хатт ацы мадзал арӕзт ӕрцыд Дагестаны, фӕстӕдӕр та ӕрбамбырд кодта ӕндӕр республикӕты минӕвӕрттӕ, се хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Цыколайы спартакиад ацыд хӕларӕй, уымӕн ӕвдисӕн та уый, ӕмӕ архайджыты хсӕн чи фӕуӕлахиз кӕнӕ фембылд, ахӕмты нӕ равзӕрстой. Дзӕдзойты Фатимӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ.